mukbang lagi nih guys. Nah, aku mau beli makanan serba warna biru sama warna kuning, karena aku mau nyamain ini nih tempatnya. Dan orangnya ini kayak anak TK gitu guys, lucu banget. Oke, langsung aja kita beli di supermarket. Ting. Kita beli makanan apa ya? Manis aja kali ya, makanan manis aja ya. Kita beli makanan manis yang warna kuning. Nih ada nih manis warna kuning ya. Terus apa lagi ya? Manis. Ini ada, terus ada biru ada gak ya? Kita beli ini aja dulu ya. Terus kita beli ini ada warna kuning tapi birunya ini aja, anggap aja itu biru guys. Mana ya birunya, susah banget dapetinnya. Malah kesini birunya mana, gak ada guys. Mana ya, kita anggap mana ya birunya, kita gak ada biru. Kita anggap aja ini biru ya guys, soalnya birunya gak ada. Kita cari-cari kemana-mana gak ada. Tuh gak ada. Ya udah, langsung aja kita bayar. Tin. Oke, udah selesai. Terus langsung aja sorry terkendala iklan guys. Ini ayo. Oke, kita exit dulu. Ayo, langsung aja kita makan. Gak apa-apa. Yang tadi kita makan kuenya ini lemon. Oke, kita makan. Nyam. Ini biru. Ini susu ya guys. Kalau ini lemonade. Terus ini es krimnya. Ini bentonya, anggap aja ini warna biru ya guys. Soalnya birunya itu gak ada yang benar-benar biru. Aku kira ada. Oke guys, sekian video dari aku. Jangan lupa like, ada iklan, comment, share, and subscribe.